E Rotaract Club of Aruba a presenta su proyecto mas nobo Pasa Pret cu Rotatrack. E evento aki ta crea en conexion cu e celebracion mundial di Dia Internacional di Mucha cu t'ey pa recorda nos riba e derechonan di nos muchanan. Rotaract Club of Aruba ta conoci pa nan contribucion na nos comunidad. Nos tin dos proyekto anual, un di nan ta Un Pa Mi Un P'e, kual nos ta hasi den desèmber. Aña pasá nos a yuda mas di 250 famia ku baskets. Nos ta duna nan un basket di kui bebe, diferente kui bebe, juice, awa, soft, etc. I un basket ku kuminda den bleki, kumindanan duradero i artíkulonan pa uso personal i pa kas tambe. Apart di esei, nos tin tambe un otro proyekto ku ta Back to School, unda ku nos ta invitá 50 mucha aproksimadamente na un dia hopi divertido tambe, pero nan tin ku siña algu for di e dia einan. Dus e ta un dia edukativo i divertido. Apart di esei, nos ta regalá nan artíkulonan pa skol, paña, ku nan por kuminsá un bon aña eskolar kunele. Ku e fondonan di Pasa Pret ku Rotaract nos ta bai invertí den e dos programanan einan, pero tambe nos ke krea proyektonan nobo ku nos lo kuminsá ku nan a partir di yanüari otro aña. Dus e ta semper tur e fondonan ku nos ta rekoudá ta pa yuda muchanan den nos komunidat. Rotaract Club of Aruba a krea un konsepto spesial unda henter famia mester por disfrutá i aportá na nos komunidat. E siman aki nos ta bay tin un evento hopi leuk mes, cu ta specialmente pa nos muchanan di Aruba en conexion cu e Dia Mundial Internacional di Mucha, cu ta por cierto awe, dus nos kier a felicita tur e muchanan di Aruba riba nan dia. Djadomingo awo, di 11 pa 5, na e parking lot di Compleho Frans Figaroa, nos ta bay tin un dia hopi leuk cu hopi weganan popular pa e muchanan y tur e weganan aki ta bay ta gratis. Nos ta bay tin tres otro wega cu nos lo cobra p'e. E ta un suma hopi chikito si, pa tur hende por disfruta di djele. E lo ta e Dino Jump cu trampolin y carusel. E carusel ta pa grandi y chikito. Apart di esey tambe nos ta bay tin un rifa cu lo ta 5 florin, anto nan por gana cinco diferente premio. E premionan ta hopi leuk, nan por disfruta nan den famia. E bedoeling ta cu nos ta bay recorda fondo pa proyectonan di Rotaract cu nos kier duna bek na comunidad. Nos ta bay haci esaki door di e bar y cushina cu di mes ta hopi bon surti. Nos ta bay tin nos cumindanan cu nos ta hopi conoci p'e, por ehempel e sopi oester, sanger yena, tin conan nobo tambe, bijvoorbeeld pan cu stoba. Dus e bar y cushina ta bay ta bon surti, bin cu hopi hamber. I ta invitá pueblo en general di Aruba, en espesial tur nos muchanan i henter famia pa bin pasa pret ku Rotaract. Djadumingu awor, dia 23 di novèmber, for di 19 di meinta te ku 5 or di tardi riba e parking lot di Kompleho Deportivo Frans Figaroa. Por agregá ku e espasio lo ta uno será spesialmente pa e chikitonan. Pa mas informashon por subi riba nan Facebook page Rotaract Club of Aruba.